Leskere propisija te zapoznajna amen koja o masek Ramazan. Najnormalno, phralalen, te postine o masek Ramazani le isi le bari deredža ko Allahi Azze ve Dželle. Postindo o masek Ramazani me disi alo iftari ko direktno kontakt i talo mancar bizo perda. Em togaš so god te rodel mandar me lenge kabuli kerav. Em odoleske o pejgamberi alejhi selam ačhalo postači ka vakerel: "Lis-saimi da'vetun la tured." E postače isi le dova, koja so adaja dova nikogaš na iringjovel. Em akatar ake soske i talo važno, akava i talo momenti ispolnibe želbengoro. Akava i talo momenti ko nagrada i tali bari. Akava i talo momenti kas isi o nijeti talo namera. Inšallah ka ustav ko sifiri, akale čhinea otkupa ka ačhal lengoro uruči. Ajde but džene lena peske lesnotija, inaku phralalen džanen, isi nekola bukja kova so phagel o uruči. Ko adava so phagel o uruči i talo namerno haj, bizo te ačhol odmor te kerel. Jekh palo jekh mora te postinel 60 dive. Te vakera 40 dive postingjan. Ašbe jekh dive te odmorinav. Od ponovo počminea palem 60 dive. Em akava i talo farzi. Em akava i talo obligatna dužnost sekole jekheske, kova so isi le intimen odnos pere romnjaja ko dive e Ramazaneskoro. Inaku phralalen trebela te džana deka amen sar muslimanja, dodeka sijam postime, isi amen nekola dolžnostija so trebela te kera. Kola i tale amare dolžnostija sar postačije? Tari amari dolžnost i talo phralalen te sigjara iftarea. So značinela adava? O iftari ka postavine nekobor minuti angla leskoro vreme, em keren dovaja, se i dova e postačeskiri na iringjovela. Togaš o Allahi Azze ve Dželle tumencar frdela čalami ko melekija, em phenela: Dikhen mere robija na hana, na pijena, dodeka me lenge izini na dava. Taro terbija e Ramazaneskoro i talo, o sifiri te kera so pokas. Na akariga, aven, na akariga, na akariga. Ka pera ki sedžda, na akariga. Va. A mora te kera, mora. Lalo e malko, džan tumen, keden e manuše neka. Znači, ajde probina pa neko te kozom ka pone ka kue. Jek 5 minuti, a? Ama nane so te kera, ko džuvlja e lomi. Pa nane akana onda postinen, nane. Tamam. Nejse, počmina amen, keren nijeti te kldinen o suneti tari jacija. Tumen so sen o potikne, aven akariga. Tumen o tik, aven akariga. Ajde okoriga tumen, sa okoriga redinen tumen. Ava akariga. Aven okoriga, aven. Skroz angle okoriga. Skroz angle. ne, akana onda postinena, ne. Počminen ka sredinen pe ola akana, ne se. Tamam. Nese, počmina amen keren nijeti te kldinen o suneti tari jaci. Tumen so Seno potikne aven akari. Tumen aven akari. Ajde okoriga tumen, sa okoriga redinen tumen. Ava akariga. Aven okoriga.